Welcome to Olivia Media. Katangale amene ali mdziko muno ndochititsa mantha chifukwa munthu mwamamucheka background mmacheka anabapo aye yawo anaba nkhuku momwe iye amtetesauze kuti makiya akhola khale ndiwo chifukwa kuti anabapo nkhuku kamodzi. So pano anthu awawa mukuwatchulawa pitani mukaone backgrounds yawo chifukwa anthu asikuti angotulukira lero anthu ena amene pamagwira ntchito kwakuti pitani mukafunse umene kwa akugwira ntchito kuti zinaenda bwanji mukamba ndalama zakuti zinasokonekera mmene awo anali pampando amene munganduzene kuti ndimvotera kuti akhale mtsogoleri ayi ma MP athu anthu ambirimbiri amene ali mparliament kuti anthu ndale apanga kwa zaka lero ali mlandu ora na bandala mamba mawatamva zona nasokoneza kuti but we still have the same people to pick tisankhe kuti pakati pa anthu omwewo mmene mumona ndauba muli anthu osaganiza so anthu ena anthu amene amaziganizira iwo eni ndi mabanja awo. That's why ambaye maona kalemera munthu salary yako ndi less than 2.5 million koma ungokhala pene paja zilaka 5 kudidzi manyumba zimagali moto ana ako amaphunzira masukulu ako nje. How? You must be able to explain, otherwise ndiwako basi waba sizako zinthu. For example tingonena Bingo Mtalika adindata, that's a serious property, it's a palace nse watala opera umene koko chinthu chija kuti muchiwerengere in value koma ife tinazolowera kuti ma president amatero paka pa president amalemera basi amachoka amabwera wina amalemera amachoka ife timakhabe chimodzimodzi tili ngati ma robot amatika ngati robot amakoka zoseweresana zija mukakoka basi timasangana kuti ima anthu akuno dziko lamakhala ngati silawo ngati ula libwereka. Now we have become a corrupt nation. Corruption imalowa nkati kuti kwa anthu aja kuti kudula mite zonsezi ndi corruption yokhayoka chifukwa wina wake ndosagwira ntchito yake umene kuphiriko sagwira ntchito yake ku Ministry of Forest wina wake sakupanga ntchito yake ninkana anthu angodula mitengo anthu angotcha makala tikudusana nawo kupolisi safuna kuti kuti mdziko lathu lino zikuoneka kuti aliyense akungoti ine ndithamangire kundale kukhala ngati kumeneko kuli ndalama zochuluka. Kuli anthu akuba usati kuli ndalama zochuluka, kuli anthu akuba kwambiri. Kodi tikakamba za zitukuko zimene zochitika namba mpikisera kuti kulumpi ngati ukalonga ati ngirumpi kuli nsewu umene koko on paper khani ukapidwa ndi 18 kilometers koma pa ground ipo pali 1.8 or 1.8 I think 1.5. Then you know, are you telling me we are serious sikuba umene koko milandu yochititsa mantha ndziwo mune ndalama zankhaninkhani anthu ake amene ndakuzanacha kuti maonabe kuti akuti awawa mabiliyoni mauti koma ayi titumisana nawo mu city center ali pa magalimoto zawo zopuma akupita be kuntchito kwawoko. Part of us to safe kuti we have accepted that corruption is just, it's normal. Kuchipatala kuna kuthandiza ayi abiluka ngopanga mwakuti ani maziwana ndi ndani ndi corruption imene sunapereke ndalama koma anthu ukupita kuchipatala kuja anthu ali panzere iwe kuti nakanthandiza sanga ifane maziwana ndi akuti you are corrupt. It's corruption. 25 years ago somebody said okay akula kuti tentike bungwe lizithana no ndikatangale bungwe lwatalika luthana ndikatangale muzeso kuti kubungwe so luthana ndikatangale lonso kukuchitikaso katangaleonso anthu amene mwayika kuti athaneso ndikatangale kukuchitikaso katangale ndi pano mukuti chabwino muonjezerano ndalama zankhaninkhani kuti inodzekathane ndikatangale chifukwa kuti bungwe luthana ndikatangale lilipo kale koma likufika ndalama zankhaninkhani kuti lithane ndikatangale. Thanks for watching Olivia Media. Don't forget to like, share, and subscribe, and we'll see you in the next video.